Ini adalah Vortex Series VXV5 yang merupakan RGB mechanical keyboard, dan ini full RGB backlit-nya, ada softwarenya, N-key rollover, dan ada makros hingga 32 programs. Kotaknya pun sederhana, seperti ini saja, di bagian samping, sampingnya lagi, dan di bagian belakang. Langsung saja kita buka isi dari kotak ini, yang merupakan RGB mechanical keyboard dengan tipe switch warna merah. Keyboard ini merupakan RGB mechanical keyboard dengan ukuran 60% dari keyboard full size. Keyboard ini warnanya bisa diganti-ganti dan juga bisa menggunakan software ataupun menggunakan kombinasi button yang ada di keyboard ini untuk mengganti si warna-warna dari backlit-nya ini ya. Vortex Series menghadirkan seri pilihan 60% mechanical keyboard dengan jumlah key sebanyak 61 buah. Dilengkapi juga dengan karet-karet untuk grip di bawahnya ini, dan modelnya solid tapi ada bergerigi sedikit seperti ini teman-teman. Ada beberapa kombinasi tombol-tombol FN dan tombol yang lain yang bisa kalian lihat di petunjuk penggunaannya seperti ini. Sekarang mari kita lihat untuk merubah warna-warnanya yang ada di keyboard ini seperti berikut. Tekan tombol FN dan Shift kanan untuk merubah warna-warnanya. Ini seperti ada tombol panah lingkaran. Ini untuk mengganti atau merotasi warna-warna yang disediakan oleh keyboard ini. Kalau kalian ingin mengganti mode yang lain, bisa klik tombol FN dan juga tombol pipe atau tombol yang ada geriginya ini untuk merubah mode dari warna-warni, warna solid, dan mode-mode warna yang lain. Pengaturannya ini pun juga bisa dilakukan melalui software yang diberikan yang bisa di-download dari websitenya si Vortex. Ada beberapa pilihan profil, pilihan warna, dan kita tinggal pilih atau set manual atau custom, dan nanti tinggal di OK lalu di apply dan voila. Untuk warna yang kelap-kelip ini ada kombinasi tombol juga FN dan square brackets yang kiri maupun yang kanan untuk menampilkan efek cahaya seperti ini. Kita juga bisa menggunakan kombinasi tombol FN dan greater than atau titik atau less than atau koma untuk mempercepat atau memperlambat efek yang dihasilkan. Keyboard ini juga dilengkapi dengan key puller seperti ini teman-teman. Switchnya warnanya merah dan ini juga dilengkapi dengan switch puller, tapi switch pullernya terlalu kecil dan saran saya kalian tidak menggunakan switch puller bawaan dari keyboard ini karena saya sudah mencoba dan sepertinya agak merusak si switchnya itu sendiri. Jadinya kalian memerlukan switch puller yang lebih bagus atau lebih besar ukurannya untuk mencabut switch dari keyboard ini. Kalian bisa beli atau mendapatkannya dari keyboard yang lain. Vortex VXV5 ini menggunakan Autemu switch warnanya merah dan bentuknya seperti ini teman-teman. Kalian juga bisa mengganti dengan Autemu yang lain, warna biru atau warna brown, dan ini kompatibel juga. Saya sudah mencobanya di Legionnaire MX 3.1 yang sudah saya review sebelumnya. Menggunakan PCB board warna hijau ini sama seperti kebanyakan barang elektronik.
Vortex VX V5 ini saya beli di toko online, tepatnya di official store dari si Vortex itu sendiri di Tokopedia. Saya membeli di Tokopedia karena ada cashback, jadi saya bisa membeli keyboard ini dengan lebih hemat. Harganya 350.000, sudah dapat full RGB backlit, dan ini juga ada colokan micro USB sebanyak 2 buah. Sayangnya keyboard ini belum wireless dan tetap memerlukan kabel untuk koneksinya. Port micro USB-nya bisa digunakan yang sebelah kiri atau sebelah kanan, sama aja bisa connect ke komputer. Sekarang kita coba fungsi N rollover-nya, di mana fungsi ini adalah kalau banyak tombol dipencet secara bersamaan, keyboard ini masih bisa mendeliver ke PC ya. Sebagai pembanding, saya menggunakan Legionnaire MX 3.1 dari Rexus, di mana ini tidak memiliki fungsi NK rollover. Terlihat kan teman-teman bagaimana fitur NK rollover ini berfungsi atau bermanfaat untuk kegiatan kita sehari-hari. NK rollover ini biasanya didapatkan di high-end keyboard dan umumnya harganya biasanya di atas 1 jutaan, apalagi ukurannya juga yang 60%. Dan ini kita bisa tebus di harga 300 ribuan. Tentunya ini adalah opsi yang paling optimal yang bisa kalian dapatkan. Kekurangan yang saya rasakan adalah di tombol arrow key, di mana saya harus memencet tombol Fn untuk menggunakan arrow key-nya. Selebihnya ini adalah pilihan yang sangat luar biasa sekali dibandingkan dengan uang yang kita keluarkan. Seperti biasa di channel ini kita akan menguji suaranya juga, dan tentunya mari kita lihat hasil uji suara dari keyboard ini. Terima kasih sudah memilih dan menonton video ini hingga selesai. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe dan juga bagikan atau share video ini ke teman-teman kalian agar channel ini lebih berkembang lagi dan bisa memberikan manfaat ke orang banyak. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam jutaan unboxing.